Y bon tarde, bon tarde, fan di Poro Duro. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiro. Weta ki dia? Hesus sea, mira ki luna ta kaba ki ambo. A beta djaweps kaba 25 di febuari di aña 2021. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki, no mi por kuminsá bisa bo ku e ekipo di Real Rincon a gana di ekipo di Uruguay ayera ku skor di 3-1 den kontinuashon di e kampionato di futbòl 2020, 2021. Mas ku klaro, aya banda nan ekipo di ATC a gana protesta entamá kontra Juventus. Despues di a pèrdè 4-2, awor ta ATC tin e tres puntonan pa lokual ta ta e partido. Mas ku klaro, Pendiente pa locual ta trata e protesta di Vespo contra ekipo di Young Boys. Nos ta keda pendiente. Mas di deporte mi 94.7 djabierne awor. Ay papa! Djabierne awor tin continuacion pa locual ta trata e campeonato di futbol. Mas cu claro, Jesus sea! Estrellas versus Vitesse, Vitesse versus Estrella. Djabierne awor den continuacion de campeonato. Ay papa! Mira aki Jurick Marchena tin e score corecto, 3-1 pa ekipo di Real Rincon. El a gana e galiña di Carniceria Latino. Mas cu claro, Tiger Woods ta recuperando satisfactoriamente pero haña hopi leccion na su pia drechi. Asina nan ta informa pa locual ta trata e tremendo Hungador di golf aki aya bandanan Real Madrid no a demostra nada nada contra Atalanta. Un Real Madrid sumamente pober n'e atake a gana cu score di un pa nada. Ay papa! Aya bandanan ekipo Jesus sea. Ekipo ekipo di Manchester City ta algo serio ruman. Ekipo aki tin pretenshonnan di kue e titulo di ay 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 la champion mas ku klaro nan a gana 2-0 di Mönchengladbach. Uhum, tur esaki muchu mas ke ta pendiente den bo programa Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duro Feli! Sinta stret, Wati Sandoval, Cristobal. Lazaro bal. Aha, pica bal. Pica bal, no? Cas bal tambe. Cas bal tambe. Pasobra di mundo. Pasobra awe tanto deporte local y deporte internacional nos na waña pitin pam pum. Balon, balon. Y nos ta bek den nos seshon di deporte. Bon apetito ta bay come awor aki. Un bon probecho pa bo a caba di come caba mas su claro. Pa tur esnan cu ta blan salud un pon rubashon y si bo a haci pa bien bay bo lo bin. Tur cos bon abre bo fech natal. Awe cu ta 25 caba di febiuari di aña 2021. Pacheco ke papia caba y sa buta pa shon mori mira. Un bon tardi Pacheco. Bon tardi familia con ta? Tur cos ta bon? Tur cos ta bon anto cua bon? Hopi bon, grei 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 grei. Grei sa bo dos cos mi bisa we, Jurey ta tin e ayer mi yama la ke drenta pero Jurey ta tin e bon tres mi esai mi ta bisa ayera Correcto. e tin e bon. Valente esai ta uinan. Anto bra esun dos wak di Flamingo Atletico Flamingo haci 13 aña anto mi ta felicita nan ayera mas un poco laat aki si pero mi ta felicita nan tambe. Nan haci 13 aña no ta tin nada asina cu a bay ketu cu a bay. Tambe ekipo se bay ta wak tambe ta Flamingo, Sun, tur con ey. Pero un con mi ta bisa si wak mi ta e tres hendenan ka ta ese Flamingo oki den sport mi tin bisa nan nomber ya hopi hende bay rabia un cos si mi por yuda. Ta Gento Serous e a lanta ekipo cu John Loneta como presidente anto cu e guy Rosario Iron Rosario. Mi mester bisa coy mi mester bisa e guy ta nan a lanta Atletico Flamingo oki caminke ta. Nada es reunion kaminga ta? Ta awo ki ke men Atletico Flamingo mi ke men Atletico Flamingo. Pero bon por lubida si esun ku ta ku tur ora ta dame na radio aki si esei si mi No radio maki Aruba. maki dame na pero ke men esuna ka interes Max Center ta mi ta ta mi No no Max Center ta mi mi mi. sa Max Center si sorry. Si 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 Max Center ta mi Max Center so hopi Flamingo aki te na ta Flamingo ke men Awo ke na konoce Flamingo, ame Flamingo di principio, one. Ah, ok. Si, si, ami ke men, one, ame Awo bisa como ta loke. haci Flamingo un contra Real Rincon? Rilofton a Real Rincon? No, m'a bisa cu ei semper, semper m'a bisa esei semper. Flamingo prome, di ser Rilof a bin camin ke bai. Ye, one, ame Real Rincon so Rilof a Real Rincon, one, esei Ah, mi ta. bo, bo. Si. Bon famia, tur cos bon. Danki, danki. Danki, bisa tardi, tur cos bon. Ok. Checo bi, desde que mi na trabao ayer, dico bes di no, ta 3-1, pero mi por a drenta. 3-1 wega ta sali. Y e ta tinha correcto. Ya, e di cu mi mes cu a Jurick a bisa 3-1, esey mi ta tin 3-1. Y Jurick Marchena a gana e galiña di Carniceria Latino cu su tremendo, tremendo pronostico pa e wega 3-1. pa ekipo di Real Rincon riba ekipo di Uruguay. Pero, mas ku klaro prome ku nos bai over pa Nabu kon e wega bai ayera entre Real Rincon i Uruguay nos tin un komunikado ku nos haña di presidente di e federashon di bilyart boneriano ku ta señor Aaron Martes. E ta bisa lo siguiente, Pone atenshon mi oyentenan i tur esnan ku ta sigui deporte riba 94.7 FM Bos di Boneiru. Na tur ekipo partisipante, Boneiru 24 di febrüari 2021, ke men di e boletin aki a sali ayera. Mirando ku Kompleho Deportivo Jorge Nicolaas ta wòrdu usá pa e próksimo kuater lunanan pa ku e bakunashon kontra Covid 19 i ku Febibo lo no por hasi uso di e sala di mesanan ariba menshoná, ekiponan a disidí pa para e kampionato di bola ocho por kompleto i ta sostené ku interes general ta bai na promé lugá. Lo inisiá un kampionato nobo pa temporada 2021, 2022 na luna di ougùstùs, sèptèmber i ku lo wòrdu dediká na Ernesto Nechi Weyman i Erwin Chino Felipa. A palabrá ku lo yama un reunion general den luna di aprel kaminda lo iligí un direktiva nobo pa sigui guia Febibo, e federashon di biliar boneriano. Tur ekipo tin dos luna pa yega na kandidatonan pa direktiva, mirando ku esun aktual niun no ta reelegibel. Tres siman promé ku e fecha di 24 di aprel e invitashon ofisial pa e reunion general lo sali. Kòrda kuida boso mes i tambe boso famia. Be safe. Nos ta terminá ku un saludo deportivo i Gramot. AS. Martes, presidente di Febibo, ku ta para Igramot, hopi hende sa ku Aron su nòmber mes ta Igramot Martes, ya, i Charlton Thomas, sekretario di Febibo. Ke men di e kampionato di bilyart a wòrdu pará total totalmente ora ku el a kuminsá, pero awor ta resultá ku ta bai bakuná pa kuater luna largu. Na e kompleho deportivo aki, hendenan di Boneiru, habitantenan di Boneiru, esnan ku ta deseá e bakuna, mas ku klaro, antobra ta pone ku bilyart no tin otro lugá pa hunga. Anto bilyart disidí, okey, si interes general tin ku bai promé, nos ta para e kampionato kompletamente, nos ta kuminsá un kampionato kompletamente di nobo, anto e ora esei ta bai bira ku e kampionato aki no ta válido mas. Esei ta e desishon di ekiponan ku a reuní pa asina formulá un punto di bista kiko ta bai pasa ku e kampionato ku a kuminsá. E manera di bilyart no ta kontinuá e kampionato ku nan a kuminsá. Esei ta un di e informashonnan. Mas informashon ku nos tin, E ekipo di ATC a gana protesta entamá kontra Juventus. Despues di a pèrdè den wega di apertura di temporada 2021, nan ta bisa ku ayera, nos a papia ku e presidente mes di ATC, ayera tardi nan e informashon, desishon riba e protesta entamá pa dirigentenan di e ekipo di ATC den futbòl na Boneiru a bira konosí. Un ke otro despues ku e fecha, riba e fecha di apertura, di e aktual kampionato, siman pasá e ekipo a mira akshon enfrentando e ekipo di Juventus i e ekipo a sufri un derota di 4-2. Tabata hustamente despues di e enkuentro aki ku nan a entregá un protesta, un ke otro unda ku a alegá ku e ekipo di Juventus lo a hasi uso di un futbolista Javier Weyman. Kende tabata ilegal riba tereno di wega durante di enkuentro. Despues di investigashon di parti esnan enkargá ku e protesta entamá, a bin sali na kla ku en bèrdat Javier Weyman tabata ilegal riba tereno pa Juventus. Un ke otro despues ku dirigentenan di ekipo no a kumpli ku pago pa su transferencia, cual tabata motibu cu FFB no a haci publicacion di e cambio di ekipo di Weyman den e oficieel orgaan y consecuentemente no tabatin transferencia oficial cu ta pone cu Weyman tabata legal pa Juventus. Ku esaki ATC ta haña e wega ganá ku skor di tres pa nada i Juventus ta risibí un multa tambe aserka di 420 dòler ku unda ku nan tin tres bia 24 ora pa por bai den apelashon kontra desishon. Mijn God! Wèl wèl, ta kon ta pasa tur dia. Juventus hopi bia ta bon dokumentá i su konan hopi bon na regla. Sigur ban di bròchi ki. I awor nan a pèrdè e protesta ku skor di tres pa nada i nan ta risibí un but tambe di 420 dòler pa paga i nan tin tres bia 24 ora pa apelá kontra desishon di e komishon di protesta. Esei ta unu. Nos tin mas partisipashon. Awor ta di manera partisipashon awe. Awor ta di partisipashon. Pero prome ke esei laga nos bai, prome ke nos bai ke otro partisipashon. Nan ta bisa djarason ultimo esaki di Mariana. Esta ayera 24 di febrüari 2021 partido number 4 di e kampionato balido pa FFB a bai entre Uruguay y ekipo di Real Rincon. Un partido ku a mira un total di kuater gol. Un partido ku ambos ekipo a kuminsá balansá, bon balansá. Un ke otro ta fulando tera no. Atakenan ambos banda. Na e 32 minuut di e promé tempo, Lazy Pauletta ku un tiru liber ta abri e markador hasiendo un pa nada. Un pa nada e skor aki e partido bai na sosiegu tambe. Na e dos mitar na e 56 minuut, Robert Frans ku otro tiru liber ta hasi su ekipo su ekipo bai dilanti ku skor di dos pa nada. Na di 59 minuut, tres minuut despues, Uruguay ta kòrta e ventaha ku un penalty kick. Ta hasi wega dos uno ku gol di Van de Vaart, Guy van de Vaart. Na di 81 minuut, Jairo Clarenda ta kaba pone e bala den gol pa hasi wega tres pa uno a fabor di Real Rincon. Skor final, Real Rincon tres, ekipo di Uruguay uno. E refri ku a dirigi e partido tabata Ashir Martinez, Ash. Un danki na e fanaticada ku a sigui nos via live streaming pa mira e partido. Men di feito un komunikado di Mariana pa lokual ta ta wega djayera. Te ainda tin un protesta pendiente. E protesta pendiente ta Vespo kontra e ekipo di Young Boys. Esei ta otro protesta ku tin aden tambe ku ekipo di Vespo a entrega na FFB pa lokual ta trata un hungador ku nan a bisa ku no por tabata riba tereno pa ekipo di Young Boys. Bon mak, un di e protestanan ya kaba, nan a duna e veredikto ku ta ekipo di ATV a gana di Juventus i ban wak ki ta bai pasa pa lokual ta ta e otro protesta ku ta den n'e momentunan aki. Pa lokual ta trata mas di deporte, ser bisa ku na vèlt di Jossy Bucau Ballpark a haña un wante. Ya, na vèlt di Jossy Bucau Ballpark a haña un wante den right field. Ya, nan ta bisa asina aki ku por tuma kontakto ku mi mes persona, 742 42, i mi ta da boso e number di telefòn ku boso por yama di esun ku tin e wante den e momentunan aki. Ya, ta un wante, laga nos wak e bon, ya. E ta un wante bon marka Franklin. Bon marka di wante. Wante komo ke men di marka konosí Franklin. E tin koló pretu i e tin, no, mi ta bisa bo so pretu e ta. Si bo mes tin deskripshon di e wante, anto bo por kaba di finalisá kiko e feiternan ta, ki koló e feiternan ta. Ya. Ok, e wante aki ta un bon wante, marka Franklin. A hañ'ele na La Sonrisa, Jossy Bucol Ballpark ayer anochi. Ya, e men di esun ku pa ta doño di e wante aki tuma kontakto ku mi, mi ta hinka bo den kontakto ku esun ku tin e wante. Anto si ta diba e wante ta pa skapa, pasobra tin hende honesto i hende humilde ainda riba e pida baranka aki, ku a haña un wante por bisa asina ke bo sa kiko, e wante aki mi a hañ'ele. Abou din doño, anteori mi ta keda ke wante. Mi ta bira man, mi ta kita tur e feiternan, mi ta pone feiter pretu, ya, mi ta dal de su black nechi nechi, Nunka mas bo ta haña wante. Black preto bo ta da? No, no, black preto ta black kaba, kiko ta preto su tra? Nunka mas bo ta haña wante aki. Pero tin hende honesto ainda, pasobra e wante aki, sigur e wante marka Franklin, konta riba shen dòler pa shen binti dòler pa e wante. Sigur ku si. Ta marka ta konta Franklin Rawlings. Marka Franklin Rawlings ta marka di kalidat. E black. E black, no e black. Black preto. Aha. Ku e black preto ei pa mi? Bo bo ta black ta black kaba. No, drenta pa dens. Sali pafó. Aha. Subi subi ariba. Aha. Bo ta kober de. Bo subi bai abou. Ta kuende kabe bon. Ol be ol. Pa lokual ta trata mañan ku Dios ke ai mañana. Hesus sea! Mira aki e wea ta na candela, temperatura ta keda subi, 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 subi. Ii! Estrella contra Vitesse. Estrella contra Vitesse. E muchanan di Obi contra Vitesse, e muchanan di Antriol. Hesus sea! Ora keta. Vitesse ta un team, bo sa, ke tin trayectoria, bo sa, Vitesse, si, si, si. Team di Estrella tambe. Tebe ku bigotenan ke tonga den Vitesse, Vitesse tabata Vitesse amo. Ya, tin hopi rumannan, rumannan manera ya ku ta tutu, krana, rumannan krana den Vitesse. Hombre! Pero Estrella tin pretenshonnan pa bai ke titulo di kampion, mester ku Vitesse tambe, klaro. Ya, i nan ta enfrentá otro mañan ku Dios ke. Mañan ku Dios ke ta kandela. Un de poko clubnan tambe na Boneiru ku tin su propio clubhuis ta Vitesse. Ya, un clubhuis net pariba di bevolkingregister ei. Esei ta e clubhuis di Vitesse. Un de poko clubnan ku tin nan propio clubhuis ta ekipo di Vitesse. Djadumingu. Esto un partido djadumingu. Aki Sakami Wayami djadumingu ariba Peru con asina bon contra ekipo di Flamingo. Ka pone Flamingo soda pipita pa pipita pa gana. Ta enfrenta Vespo. Ariba Peru Vespo. Mester wak bon pasobra ariba Peru no ta facil rumannan. Nan a bringa nan wega magistralmente contra di ekipo. Di Atletico Flamingo cu Rey Finis na cabes. Hum, Jesus sea, wega worde bringa, mira aki te den final. Anto Vespo, tin un poco preocupacion den Vespo pa eleccion di Papa Isenia. Sa day to day mester wak eleccion di Papa Isenia hein. Pasobra keremi, Papa Isenia ta un pieza clave. De ekipo di Vespo ora nan tabata tras un pa nada kontra Young Boys, ta Papa i Senia a empatá pa ekipo di Vespo por a bai ku un punto kas. Pendiente di ainda ki debe pasa ku protesta pero ta Papa anotá gol di empate. Si no awe Young Boys kisas lo a sali di porta mas grandi ku grandi ku tres punto di ventaha kaba ta bai den e kampionato aktual. Wèl wèl. Dos wega kandela, Estrella Vitesse mañan ku Dios ke ariba Peru kontra Vespo. Djadumingo awor wak bon, djadumingo wega ta kuminsá shetor di anochi. Bon, ayer tin futbòl. Homber laga nèk. Mi ke mei Jonathan de Wind, Juni Gil ganá ta gana den posishon rei si. Pero un wega ruman eh eh. Kontra Atalanta. Hestun Real Madrid mi ke men di bo por bisa tin hende lekshoná, en bèrdat tin hende lekshoná, pero e wega di Real Madrid ayer e ta konvensé niun hende ruman, niun hende e wega ta konvensé. E ku mai mi ta mira realidat ku Barcelona tambe ta hunga malu tambe mi ta bisa ta hunga malu. Barcelona gana ayer tres pa nada por sierto den un wega ku a keda atras ya, pero e wega di Real Madrid si mi ke men di si e wega no mehorá no. Min ta mira Real Madrid yega mas leu ku despues di rond aki. Min ta mir'é. Pasobra e tin manera un Manchester City, bo mira kon nan ki ta hunga bala ruman. Un Bayern, kon nan ta hunga bala? Stop hom. Stop. E teamnan ei ta teamnan ku ta bisa Liverpool mes, e kaliber kende nan ki tin ruman, e teamnan spañol ei ta para pa ninan. Ni Real Madrid, ni Barcelona, ni Atletico Madrid, niun no ta para awor aki banda e kaliber di timnan ingles anto ku e tim di Bayern di Alemania. Sorry, sorry, sorry pa tur ku ta fanátiko di Real Madrid, mi mes ku ta fanátiko di Barcelona, Atletico Madrid, nan no ta para awor aki banda e futbòl ku e dos tim inglesnan ku mi a menshoná awe, ku ta Manchester City i tambe Liverpool i tambe ekipo sigur di Bayern ku tin un tremendo tremendo ekipo. Ya. All be all. Laga e nabo, nos amigunan ta manda e kosnan pa nos tre tambe. Ya. Ay ay ay. Uy, ay ay. Ta konto, ta kuenta kabe bon? Ya, awo si. Bon. Ok. Ata aki. E weganan kon a kaba. Aki tres siman di wega atrobe. Paris a gana Barcelona 4-1. Liverpool a gana Leipzig dos pa nada. Porto di Feliciano a sorprende. Porto, Porto, esta noite donde tu Hombre, 2-1 riba Juventus. Borussia, no, Dortmund, si, a gana 3-2 di Sevilla. Chelsea a gana 1-0 di Atletico. Bayern a gana 4-1 di Lazio. Ya. Real Madrid 1-0 riba Atalanta. Y Manchester City 2-0 riba Mönchengladbach. Ya, esei ta e weganan kon a kaba. Ya. Danki, danki. Ya, pa e informashonnan. Ya, Eric a manda nan pa nos. Danki Eric, danki, danki, danki. Semper ta atento Eric. Well, well. Ya, ya. Ok. Al be al. Weganan di prome rond a pasa. Mi no ta mira Barcelona sigui pa di dos rond. Sorry, otro rond. E siguiente ronda mi no ta mir'e. Dificil. Bo perde na cas caba 4-1. Bo bai Paris aki ta hopi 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 como ese sosode ya e no ta facil. Liverpool mi ta mira Liverpool pasa ya anke Leipzig no ta un team facil pero mi ta mira Liverpool pasa cu Klok tremendo DT sigur. Juventus contra Porto anke Porto gana prome wega 2-1 mi ta mira Juventus toch cu mas posibilidad ainda pa gana. Ya, por tin sorpresa seni emper bai, pero mi ta mira Juventus toch pa pasa. Dortmund Sevilla, wege si mi ta abstene duna comentario, 3-2, cos por bai tur dos banda te ainda, sigur sigur, hopi pareu. Chelsea contra Atletico, tambe Chelsea, bon. Un tiki, un actually un tiki, no no masha tampoco. Atletico no ta convence niun hende pa locual ta trata e parti nunca den den la Champion. Atletico a bay hopi la Champion pero e ta idea nan si nan ta convence. Bayern facil, Lazio no ta kere Lazio no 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 tin chance contra di Bayern. 4-1 e prome wega y Bayern ta hunga hopi bala. Real Madrid contra di Atalanta. Bon, nan ta bay Madrid awor aki. Ta duna Real Madrid un option pa bay, anke wega ta un pa nada, nan a duna un rosea chikito ey, pero un e wega ku Real Madrid ta hunga pa e siguiente kontrinkantenan ku Real Madrid tin hunga, si ta e wega ku nan ta bay hunga, Real Madrid por bien lubida numa, lubida kompletamente pasobra ku tin ekipo muchu mas rapido ku Real Madrid, muchu mas movibel ku Real Madrid, i kere mi ruman. Si bo mira ekipo di Manchester City no ta wega. E nan ki ta toka, nan ta rapido, nan ta move bala di un banda pa otro, hunga e pase largu. Hombre! E Mönchengladbach enfrentando Manchester City. Ban wak ki ta bai pasa. E dia nan tambe. Anke Manchester City ariba 2-0. Mas ku klaro. Esei ta mi opinion. Bo mester ta di akuerdo kuné. No, niun momento so. Bo mira, simplemente. Bo tin ku biba ku e realidat. Ora bo ta mira futbòl di kaliber, bo tin ku bisa ekipo ki ta superior ku ekipo ku mi ta simpatisá kuné. Anto esei ta e realidat ku nos ta mira. Nos ta mira, por ehèmpel, no, mi ta bastante kos siegu. Mi no ta asina. Sa wak e kos realidat. Oyente na liña? Oyente na Bon liña. tardi. Bon tardi. Kon ta bai banda nan? Tremendo, den gran forma. Ta kon bo a lubida rea mi team? Ke mi team tin bo a kere ke bo ta balota Real Madrid anto mi tin un team ku yama Chelsea bo ta konsidera Chelsea komo de bon nan den No, nan no, ta no, mooi bo ta me, den me wak pa so bo colmo meta su nomber bo meta pa nomi tur pero mi team no, ta Chelsea bo no meta pero su pa nomber. colmo me me mira Chelsea contra Atletico di Madrid e no a convence mi no anke nan a gana un pa nada e no a convence mi. Pero bo no sa pasobra ta tiki tiki e ta pero bo wori pasobra ora bo pensa e team malo nan e por drecha despues. Wak Chelsea Fe dia ku William a bai ta unda William a bai a traba? Un team ingles mes. William a bai ken a kohe? Arsenal. A Arsenal, korekto. Mi ta mira un velosista den Chelsea. No, pero e velosidat di esun ku a bai laga Chelsea me prome ta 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 Hazard. Si, korekto, si. Hazard ta ta e miyon. William ta tei si, pero William ta ta hunga estelar. Pero nos estelar ku bai laga nos tabata Hazard. Pero Hazard a bai, anto Hazard a bai sinta banki. Di No, la bai, la lekshon, bai a lekshon, lekshon. E mester a keda kas. Mi a papia ku lekshon. Nevis, mi a papia ku Nevis, e no a bai, pero e ntende mi, la bai tòg. Pero e lekshonnan ke el a haña si no ta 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 pèrdè men di plaka ku ei ta. Anto Ah, na si, pero hopi. awor ke tin ku Nevis, e si a sinta gana su plaka pa e Si, biba. si, pero bo tin wak ku un hungadó ku no ta no ta hunga praktikamente. E ta No, e ta bini hunga, mi fe tin punto di razon, lekshon, e no ta bolbe hungando. lekshoná atrobe. Si, mi sa ke lesioná. Si. E no ta hungando, pero ya. Ayera mi team nan na Boneiru a laga hopi desi ya la perde tres pa un. Mi ke Mi meni por a mi. drumi, mi por a drumi meanochi. Bo Mi por a keda ba bisa bo madrugá bisa pasobra mucha. Si bo a wak e wega? Ah, si, mi a mir'é. Mi ta Ah. drumi anochi, mi tin wak wega. Bo bo por a drumi anochi. Mi a bisa bo No. bisa mucha nan mi ATC. Bo a laga nan bai a banda awor. No yora awor aki. Bo mi ta tende nada di Ibi ma mi Ibi masha dia bo di kofe dia ur ATC pero Ibi a ne un tristesa. I ATC a gana protesta bo nene? Si bo a tende bo papia pero tog Ibi Ibi ta pone un Ibi ta pone un tristesa ku ne dikon. Mi sa bo sa wak ora bo bin fi Hulanda bin un poko cosa pe keme ku na ta na fi Hulanda otra vez poko haring pe haring. Haring e guli haring? E guli haring si. Tiene con riba ki bo ta wak na Hulanda e e e e e weganan? Riba mi telefon mi telefono. Riba telefon? Si. Ki bo ta usa? YouTube bo ta usa of bo ta usa Facebook? Ya YouTube. YouTube? Ok bon. Ok. Djis pa Feliciano sa. Ables? Feliciano a puntra p'esei. Feliciano a puntra riba ki bo ta wak. No si. Ok. Mi ta Feliciano, mi ta un fanatico den radio den laba. Tur tur merdia mi ta ei claba. Por ta mi keda sin bel, pero mi ta ei si. Ah ok bon. Bo ta Awel, tende otro. ki dia bo ta yega? Ah? Ki dia bo yega? Un bek mi ta ei. Aki dos, djasabra mi ta ei. Djasabra awo? Si. Ah bon, ok. Ok, si. Nos ta keda pendiente pa un programa, kòrda bon. Bon, bon, si, si no mi yama mi ta tuma kontakto Si, ku. nos ta bai analisá ekiponan di Boneiru, nos ta analisá ekiponan tambe di la Champ, di Champions League. Ok, mi ta ei. Bon, ok. Danki Wilson. Si, si, oi. Ayo. Ah, ok. No ta masha enda. YouTube. Ok. Ta wak e weganan riba YouTube na Hulanda. Bon, pa nos kontinuá, bata aki. Tiger Woods rekuperando despues di basta ora di operashon. E tremendo hungador aki di gòlf, un di e miñónan ku tin na mundu, Tiger Woods. Oy oy oy, ke loke pasa kon Tiger Woods? Hai. Ivy Serraus, na na challenge Ivy pa yama, na yama tambe. Oyente bon tarde den aire, señor Ivy Serraus. Tende ki wòti. Ora ku mi ta papia, no mi ta papia bèrdat wòti. No sa to. Ki ora ku bo trese algu dilanti wòti, bo ta trese kosnan bèrdat. Bakumbe Wilson, Mi ta keda, mi ta kontente ke ta bini. I mi ta bai hiba un kabi ta manda un karchi di invitashon. Ora ku nos yerbanan ta kla, anto mi ta manda un karchi pa mi pis pa e bini bin sinta wak i bisa Rose te kologa su sapatunan. Baba komende pa mi demostr'é ta ken ta Ibis Rose. Ba komende, anto un kos tambe no, bo a di tende e protesta kora bon teknologia a bai hopi leu wòti. Pasobra mi a mira den weganan di mundial ku nan ta bai televishon bai pidi nan rewind e wega. Ta bèrdat si òf no? Si, tin var, tin var I tin awor hopi aki, var. biaha ku ora ku, si, tin var. Tin var. I hopi biaha no, ora ku bo bai rewind, ke e ref ta bisa e bala ta pinalte. Korekto. Ta mesun kos ku a pasa ku ATC. A bini ku ATC un selekshon wòrdi. Ora bo mi a bisa for di pro prome ke wega mi a papia i despues mi a bolbe papia. Ku a bin ku selekshon bin hunga kontra ATC. Esta ken? Juventus? Si. Selekshon nan a tin? Wòrdi tabata tin hungadónan ku ta pagá ka wòrdu hunga no den den timnan na Oropa. Sí, mi ta sa. Sí, hungadornan pagá. Olo. Ta kòrda bon, ta un selekshon a traha pa bin hunga kontra ATC. P'esei i a ta wete konsekuensia. Ai, ai, A ta ai. konse, kòrda bon, nos a hinka dos gòl si wòti. Bisa Wilson ta ta kon nos a hinka nan. Ta pinalte den area chika. Ora ke gaya saka unu, la saka dos, ke ta ta bai hinka ke gol, em na djatras nan ta kue. Ba komprende? Mi a komprende. Awor aki mi ke men wòrdi, ya, mi ke tende un hòmber. Mi ta papia di hòmber wòrdi. Sali papia awor no. Papia na Ibiza, na fa Ibiza Rosa un papia na nomber di ganadó ken? Na nomber di ken dingo papia? patalótico. Na nomber Ablief? na nomber di ken amo dingo papia? E tin ku papia tokante wega no. Esun di ATC Juventus? Exactamente. Ba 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 mi ke mandi ban serio si mi ke mandi awor na bo ta mandi Alcacelser tin ku muha pa bo subi ba amo tambe tin ku muha pa subi. Papa comprende ami bon ami ta sigur bon den e federacion di FFB aki no tin un ley anto kico ta pasa woti e cosnan aki bo ta haya un skema kico ta kico cu bo haci cu ta robes si e hungador ta haya carchi cora y e dirigentenan tambe nan por royer nan. Sí, pero wak, e kos ta ku lo siguiente, no. E tipo di Ta kosnan, kuapi? e tipo di kosnan aki nos mester evitá nan. Figura, Korekto! figura bo, nos a bai paga sèn, nos bai wak wega i bala. Wega kaba, ok, nos a pèrdè. Pero mañan ku Dios ke, ami ta kontentu ku nos haña tres punto, pasobra ami ta kontentu, ya. Pero mañan ku Dios ke, ey, e skor a, e kos a bòltu. Tin protesta, e kos a, e kos a bai na protesta. Despues di dos bega hunga, e tin protesta atrobe. E kone mester un kaminda ku bo ta respetá e fanátiko su plaka tambe si ta tin fanátiko ta bayendo ora aki, su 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 plaka e ta paga pa wak wega. Pasobra imposibel nos por bai un wega, bo ta nos a gana nos nos a pèrdè. Un por ehèmpel. Bo ta komprende kico mi ke mendi? Si, si. Si, e ta nèchi esto, e ta keda nèchi. Si, wak tin. Awor un temporada tin bo ta hunga bala kisas ta tin bèch, ta tin karnèt. Bo mester si bo si bo si bo no tin bo karnèt bo no por hunga. No. No mester pasobra bo karnèt ta e prueba ku bo ta legal den ekipo. Awor ki no tin e koe mas. Anto e karnèt a wòrdu entregá na e rèfri di mesa, e tin un bista kompletamente ku Ibi ta bai drenta den di dos mitar, Ibi Serosa, mi buska mi e karnèt aki, si su karnèt ei, e por subi. Bo mester? Pero si bo ta hasi uso di e koña, bo por sigui haña bo ke tipo di sorpresanan aki. Ata bo pèrdè wega, bo tin ku paga 420 dòler tambe. E wòrdi Ta komprende ke mi ke mendi? Sí, mi ta komprende. Pa kaba pone e cherry riba e bolo, mi a avisá e kosnan aki delantar. Ok. Kosero mi a avisá delantar, tal tal kos e kos ei no ta bon. Awor ami ke mendi ya. Tin hopi bia bo ta haña un hende ku ta manera te ta disidí des así. Ah, ok. Ba comenta asina cos ta bay tin hopi bia pa mi drenta den bo programa mi ta caña bo tin ora mester pidié. Oh oh. Ta sinti hopi cos ta pasa Trae pero bo cortina. ta mi ta guli mi ta guli manda bou. Cos trae trae cortina. Ah ta palabra. E palabra ta en awor aki no. E palabra ta en bo mare. Gobierno Sí. ta hasi hopi cobra trae cortina. Correcto. Pasobra mene wati danki om ku Danki bo bo permiti mi drenta den bo programa i nos ta warda Winston ku brasa abri. Bo bo ok danki. Pasobra mene i pa bin bin mira mi move riba lens buiten. Prome ku E bo ta bai koloka. wate e ta bai siña konosé Koen Muley. Ok bo. Masha danki. Masha danki. Ai ai ai. Den escondiao. Bo ta comprende ta kico un gobierno ta traha trae cortina. Bo mester transparente. Comprende? Awo bo ta bo ta trae cortina de ki falta. Alipio tambe tin papia. E guera di e zestig plus nan. Oyente bon tarde den aire. Bon tardi, kon ta bai? Bon. Wati, awe mi ta papia y locual cu mi ta papia aki, mi ta papia serio, serio, serio cu Ibi. Manera den si mai Max a bisa cu Ibi mester cuminsa papia e berdad. Of mester homber menciona nomber di e persona cu kimen. Awe, awe mi ke pidi Ibi. Ke por laga Juventus na pas, pasobra for di dia ku Juventus a buska shete hungadó fuera di Kòrsou, esei ta konstantemente, konstantemente i Ibi ta riba e kos ei. Ibi no por lubidá Rigoy. Anto mi ke punda Ibi, aktualmente despues di Juventus, mañan Dios ke e por bisa mi òf informá serka Mariana, Kuantu hungadó di Kòrsou tin aktualmente den kada ekipo? Juventus a buska shete, e dia ta tin shete hungadó so, ora ku bo konta henter e dies nuebe ekiponan ku tabatin na Boneiru. Awor ku nos tin dies ekipo, e buska informashon kuantu hungadó di Kòrsou tin na Boneiru aktualmente. Anto e bisa mi na radio mañan ku nos ke. Ta lo siguiente, tocante di, pasobra hopi hende lo a verwagt mi bin cu tocante di e protest, por ta Watty tambe y por ta, no por ta Ibi tambe, fe base dia Ibi no a bin papia abiertamente over di gooi, pasobra tin un momento cu mi a donder op Ibi, pasobra Ibi a abusa na palabra cu un fanatico. Di Juventus hopi grandi cu ta Julian Emerenciano. E sa muchi bon, Julian ta un fanatico di Juventus, bo tin respeta e homber, e homber ta un homber grandi y bo tin respete y no bay busca modo pa consumi e homber modo cu e homber por bira malo. Anto esey masha malo. I mi a yama Ibi, mi a papia kuné. Anto for e di e di por bisa wet a djason di wea djaweps. For di djaweps konstante ora ku mi a kaba papia ku Ibi, konstantemente Ibi a keda bèl, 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 mi no tabata ku e telefòn te awe. Anto e ora ei mi ke bin bèk tokante di e protesta, anto den e wega ku tabatin. Nos no tabatin ningun ningun hungadó ku a hunga na Europa òf sea na China ku a wòrdu pagá. Nos a hunga gewoon ku nos hungadónan di Boneiru ku a nase den Boneiru i kaminda ora ku nos a gana kuater kuater dos anto ainan a bini e asuntu di protesta. Tokante e protesta a bini tokante di Javier Rolando Wijman. Esei su retiro a wòrdu firmá for di bintiseis di ougùstùs 2020. E presidente di Uruguay mes ku ta Tubon a bin te na mi kas aki un dia mainta, el a pasa firma e retiro di Wijman. E camina Juventus a dun'é su sinkuenta dòler di traspaso. I e kosnan a sigui kana i e pampelnan a bai pa FB. Dia ta tin un momento dia weganan di sesenta aña di FB, Javier Weman ta mester hunga. Nos a pone su nomber tambe riba lista p'e hunga kontra Vestrum, pero nèt e dia e no a bini, Union fer di e dia ei el a hunga. Den ultimo weki nos a pone Javier su nomber i el a bini. Anto ainan e protesta a bini kaminda ku nos a gana kuater nada. I awe mi ke yama e fanátiko di ATC. Ku a pone Alipio a gul na altura, kaminda ku for promé ora ku wega kuminsá, ya. e direktiva di ATC tabata na altura ku lo bai usa Weyman i kaminnan ku Weyman su nòmber no a sali den ofisiel organ. Mi ke yama e direktiva òf e persona di Uruguay, mi ke yam'é danki pa e lokual ke el a hasi, ke el a pone direktiva òf e persona di ATC na altura e dia nochi ei. Anto ainan e protesta bin ora ami a bin kai riba, anto ora mi a tuma mi responsabilidat tambe pa bina e, no, laga e kaba papia esaki prome, kaminda a bin kai riba en bèrdat ku tur kos tabata tabata kla, e pampelnan di Javier a bai pa FB, pero solamente e komprobante no tabata traí. Anto ainan por bisa fe delantá. Ora ku mi tende ku no pone komprobante nunka mina, mi ta tin sigur ku nos lo a pèrdè e wega ei. Pero a keda warda te na momento ku a haña e notifikashon di FB. Anto mi no bini ku esaki na radio promé, pero mi ta mester papia ku mi hungadónan promé pone nan altura kiko pasa. I den e wega, den e reunion ku nos tabatin ku e hungadónan, mi a karga mi responsabilidat i mi a bisa e hungadónan tambe lokual ku a pasa, ami lo bai tuma tur enkargo, tur e faltanan ku a pasa, ami lo bai tuma e falta riba di mi, anto mi ta pone mi mes na disposishon di bosonan. Pero tur hende a ta komprendé. E hungadónan a yama si, pero mirando nan mes a bisa komo ta hende i tur kaminda tin hende, fout por pasa. Anto nan a keda, anke ku nan a pèrdè, pero e lokual ku pasa despues, nan a keda konforme i nan a keda ku karnan haltu i preparando pa e siguiente wega ku lo bini. Anto ta esei a pasa awor Ke men fout por por pasa tur camina y locual cu pasa djarsoi prome bia den historia di Juventus cu cos asina pasa. Esai ta e locual cu pasa, esai ta e berdad y camina nos a perde wega y den e reglamento tambe tin para camina bo tin bay paga 420 dollar di boet. Esei ta e bèrdat. Awor precisamente net bo yama danki na enan di Uruguay pa pasa informacion pa ATC. Precisamente ta contra Uruguay e siguiente wega Juventus ta. Dja rason. Awor si con contra Uruguay wega ta, Uruguay a bin pa gana. Pa pa gana o bien tambe a bai pa gana. Mi a comprende. Pero awor con por evita e tipo di cosnan aki? Introduccion di badge of di carnet no ta no ta scapa equiponan di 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 tipo di cosnan asi. Si bo no tin bo badge bo no por hunga. Wak tin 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 carnet tin carnet tin for di aña pasa prome tabata nan tabata usa na cedula pero fe aña pasa tin e carnet. Anto awor ki tin un karnet nobo kaminda si mintira bo ta bai us'é pa pa dos aña. Pero e pero ekiponan ta obligá di entregá tur e karnetnan na e e arbitro di mesa ora nan yega? I na momento ku ku bo yega ku bo bai wega bo tin manda for di merdia bo tin manda bo diesocho hungadónan. Pa pa Mariana, anto ora Mariana a bin ku nan prepará kaba den su computer òf laptop, anto ora ku bo yega bo mester bin ku bo nòmber di bo diesocho hungadónan i kaminda bo ta entregá e juffrouw ku ta atendé ku nan na mesa n'e momento ku ekiponan bo ta entreg'é e diesocho karnètnan. Anto ora ku bo entregá e diesocho karnètnan. Abo ku ne, abo ku ne, bo sa sinta wak e lista, wak e karnètnan, ku tur kos ta bon. Ok. Asina ta. Pero ke mei ta usando karnèt kaba? Tin hus a usando karnèt i Wijman tabatin su karnèt tambe. Pero uniko kos ke no a sali den ofisiel organ. E no a sali den ofisiel organ, pero esaki mi no ta bai kulpa, kual bon pa Noel no bai bisa. Despues ku Alipio a kulpa direktiva di FB, Alipio a kulpa òf e persona ku mes dòrp ku ei, pero pareu ku e persona ku haña ku ei, e listanan, Ok, e tambe por a bisa, awel, Alipio of directiva di FB, boso a manda e lista di hungadó aki, pero e con comprobante, mi no ta mira e comprobante aki. Pero esai no ta su deber tampoco pa pa bisa bisa nos tampoco. Pero como un hende bo por faya, anto ya, nos un un ta yuda otro. Awor, esei ta unu. Tin un otro un protesta tambe, esun di Vespa kontra di ekipo di Young Boys. Ta di dos protesta ku tin den kuater wega kon a kaba. En ta bira un tiki di mas i figura bo ku hende ta paga semper wou a wega, despues nan tende ey resultado a kambia òf kin a gana. En ta sinti bo e fanátiko, en ta hasi e fanátiko ey nos no ta nos nos tin e konan nètjes organisá. Wòti e lokual ku Wòti a bis'e, bo tin tur rason. Pasobra nos, tantu Juventus, tantu Vespo, den un reunion general y nos ta yama un carta tambe, caminda prome cu e campeonato cuminsa, pa tur hende sinta check e listanan. Tur hende trae tur e listanan pa check cu e nombernan ta bon, si of no. Ma pero den e reunion di directiva di FB, Nan ta konsiderá e e promé wega ku ta mester kuminsá fe aña 2020 ku a entregá e listanan, anto ora ei nan ta konsiderá ku e listanan a wòrdu entregá kaba. Ma pero di nos banda ta nos ku Vespo nos a para riba pa nos awor aki pa ora entregá tur e listanan di kada ekipo pa nos sinta kontrolá nan, anto si a kontrolá nan. Anto awor ki nos ta sinta ku e problemanan ei, lo tur kos ta ta ok. Pasobra na e momento aki tin mas hungadó ku a hunga la bisa den e turnoe di F zestig jaar di FB ku a bai ku a bai otro ekipo. Ok. I esei por resultá tambe un problema despues. Esei por resultá un problema despues. Bon. Danki pa informacion, nos ta keda pendiente ora ei. Sa, ok Walter, masha danki. Danki. Ok, ayo. Esei ta brochi ki alipio culo. Nos por a combersa cu nan, nan basta versa. Sigur di nan tambe bon bisa por ehempel, nan bisa documenta no, documenta. Y kere mi, nos no por tuma mas yamada, so nos tin nos casa na combersa, nos tin sinku pa acaba, sorry, nos no por tuma mas yamada. Esun cu ta yama, nos tin cu corta. Bon. Deporte, Mina 24.7 a yega pa fin de cortesia di Constant BV, El Tigre Transport, Carniceria Latino, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Nap Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spavo Real, Pump Station Rincon, Fábrika di Blòki Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonera Builders, Quiter, Tung Fong Store, Nostrea, Wilka NV, Flamingo Party Rentals, Kriabon, Maras Surinaamse Eten, Val Green, di nos amigo Walter Valverde, Union Mini Market y tambe Happy, situá na Camin di Bailac y tambe nos tin tambe di Magazine Rey, Multipost Toshiba NV, Cas di Musica Boneriano y Soho Flower Shop a presenta otro edicion di Deporte Mi 94.7. Keda pendiente pasobra djis aki rato nos ta bay tin e programa di Norwin Concepcion Willem, awe den e programa Michiel Bijkerk. Bij de kerk. Ya, bij kerk. Ta den un programa serka Nochi Willem y no lo bida ke ta wordo televisa tambe. Tremendo. Awor aki. Danki. Wea ta na candela e awa ta herebe Crenchi di salu, manteca na midi E aria hel, nos ta basha de Lag'e bai tota, pa nos ale Eta tota, eta tota Ma na obra awor pa huntu nos. sale, ale boala, sin un klonkiate. Riba tayo, bambol te meche asina, el rondo manera solo di pariba. Eta tota, eta tota. No, no tin ningun clase di duda. Ay, coño, ta si forza. Den dos man, un chino por sali papa. Anto dia di rincón, singure no ta si falta. Familia Peter! Un chigel distinguido compañero y tu plato criollo rinconero. Sopio stoba, chocha o pasa. Ay, mi rumán indispensable eta. Pieza por la gatita hopi. Un chives de tinsella será un poco moli. Tiene blanco es un preto mai chiqui, ma el taque de son preferí. De las con combinación, es el tambor de pon, tradición este sigui, cheluna bonchita pidi, mainta media tardi, yuana o cari cari, tu sorti soba o sopi, cabrito asa o peyote, tempo un poco fututo, fuji manteca con suco, con leche o calmete o un poco coffee, na rincón funchi poscasa, ma funchi no pocaba, o si funchi poscasa, ma funchi no pocaba. Familia Tite, Mandoche. Pe fama coetín, varios nombres raduné. Hasti oro, solo ni pa arriba. Edusman, con buen pope. Arroz y batata no por igualar su fama. Nanturta can chiqui, chiqui, chiqui. Ay, mi mamá dushi, mi funchita, mi funchi. Ay, mi mamá dushi, como mi así, sí, mi funchi. De las tu combinación es el tambor de bon. Tradición es de sigui, chaluna bonchita pidi, mainta media tardi, yuana o cari cari. Tu sorti soba o sopi, cabrito asa o peyote. Tempo un poco fututo, fuji manteca con suco, con leche o calmeti o un poco coffee. Na rincón funchi por escasa, ma funchi no pocaba. O si funchi por escasa, ma funchi no pocaba. Abbas! Pe fama cuetín, varios nombres raduné. Hasti oro, solo di pa' gana. Cambia esun cu ta yama café bara, gol de cabeza bon. Intención, dje dushi diversion, hamas mester ta mancha pa e biño reprobacion. Loke pa curpa y spiritu ta esencial, hamas por wordo sacia pa loke ta material. Mi ta bon cu bo, bo ta bon cu mi. Nos ta bon cu mi. Mi ta bon cu bo, bo ta bon cu mi. Nos ta bon cu mi. Pa bida edificacion, un dia di nobo, t'esey ta intencion. Mi ta bon cu bo, bo ta bon cu mi. Nos ta bon cu mi. E palabra bon cu ne, expres'é den bida diario propag'é. Mi ta bon cu bo, bo ta bon cu mi. Nos ta bon cu mi. Si e wege grita bon cu ne, simplemente ta suerte compañé. Mi ta bon cu bo, bo ta bon cu mi. Nos ta bon cu mi. Es un duchi diversion, e wegi bon cu ne, sin discusion. Mi ta bon cu bo, bo ta bon cu mi. Nos ta bon cu ne. Bon cu ne, keda bon cu ne. Bon cu ne, keda bon cu ne. Boy tu circunstancia, sin arrogancia, laga nos keda semper siempre suerte. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 25 di februari. Den nos edicion awe nos tin como invitado abogado Michiel Bijkerk, pero den su calidad como segun mi presidente di Asoteco. Manera ta conoci entretanto nos programa di tur dia ta pasa riba e plataformanan di Radio Bos di Boneiru, 94.7, Facebook y YouTube, www.vosdibonaire.com, direct Dutch Caribbean TV na Kòrsou, na Flow y TDS, na Aruba Setar y na Sint Maarten WTN. Y tambe nos a cuminsa cu e dimension nobo di invita hendenan via Zoom. E siman aki nos a kuminsá ku Atje Kuiken, ku ta di PvdA. Otro siman nos ta planeando pa trese tres polítiko di Hulanda, ku ta Raymond Knops di CDA, ku tabata minister, perdon, sekretario di estado di Asuntunan di Reino. Nos ta trese Pater Notte di D66, ku ta un di e partidonan ku ta den gobièrnu koalishon aktual di Hulanda, i André Bosman, kende Tambe ta di VVD, ku ta forma parti di e koalishon, pero ku ta riba den nan ta bisa tumando su afscheid. I nos ta buskando kontakto ku señor Zegers di ChristenUnie, ku ta e otro partido ku ta forma koalishon. I di eidan despues di esei nos ta planeando pa trese meneer Geert Wilders, pa e tambe mi splika kon ta ku su pensamentu di a pone nos pa un dòler riba merkado, riba mark, riba marshe. Si, bo por skibi. Pues tin algun por tambe nos a cambia aña tambe via un fiel oyente di nos un tal meneer Jasper ta un partido nobo cu tambe lo ke duna. su kontribushon. Nos lo buska tambe partidonan di Kòrsou, su Kòrsou tambe ta na kaminda pa elekshon aya diesnuebe di mart, Hulanda ta diesshete di mart, dos dia di diferensia. Pero nos ta aki awe ku Michiel Bijkerk, presidente di Asoteko. Michiel, ta bon bisa? No, no, esei. Bo ta miembro di? Mi ta gewoon abogado di Asoteko. Di Asoteko, oké. Michiel ta un persona ku no sa usa fásil den su boka, su bokabulario e palabra korupshon. Pero awor ki no sa us'é fásil, a bisa asina. Pero e bia aki el a stra un komunikado ku e ta bisa tin korupshon den dunamentu di tereno òf, si bo ke mir'é, den no dunamentu di tereno. I e ta basta dia kaba ta riba e, na mi a riba e tema ei. El a hasta ker bisa ke el a kuminsá, nos lo tende ke el a kuminsá un kaso, e tabata yama señor Eddy van der Horst, Etienne van der Horst komo testigu. Pues, un desaroyo hopi interesante. Michiel, bon tardi, bon bini serka nos. Si, bon tardi Nochi i bon tardi oyente. Tokante di Asoteko, e nòmber di Asoteko mes ta Asosiashon pa Otorgamentu di Tereno di Erfpacht Sin Korupshon. Ah, ok. Esei ta abreviashon. Abreviashon. Si, abreviashon di e título òf e nòmber di e asosiashon. Ok. Wak, nos sa, i mi ta usa e palabra sa presis, Nos sa ku tin hopi korupshon den otorgamentu di erfpacht. Henter e asuntu di tereno, inkluso problema ku por ehèmpel hende ku ke haña un un permit pa traha kas etsetera. Henter e departamento tin masha hopi korupshon, hopi aña kaba. Pero laga nos ta kla ku un kos, nos ta referí solamente na un tipo di korupshon. I tur e otronan nos no ta interesá den dje. Nos no ta interesá pa logra pa hende wòrdu será òf pa hende ta pèrdè nan trabou. Tur esei nos no ta interesá den dje. Esei ta gobièrnu tin ku hasié òf ta Ministerio Públiko i polis tin ku hasié. Esei no ta nos trabou i nos no ta ni interesá den dje. Nos sa ku e ta tumando lugá. Pero nos no ta bai over di esei. E úniko korupshon ku nos ta bai over di dje ta ku nan ta bisa ku ta eksistí un wachtlijst i esei ta solamente riba papel bèrdat, pero den práktika no tin wachtlijst. Dus tin willekeur en bes di un wachtlijst. Esei nos ta bisa i nos ta bisa tambe ku gobièrnu no ta traha tereno di erfpacht ku Ta causa cu tin hopi otro cos di corupcion ta tuma lugar. Pasobra si tin scarsedad na tereno di erfpacht pa un prijs normal, normal awor aki ta den careda di 2000 dollar un tiki menos hasta pa bo haña un tereno pa traha cas, no? Sí, sí. Y nos ta papia pa traha cas so. Atrobe nos a Focus, si, nos a limitá nos mes pasobra si nos ta bai papia over di Bedrijfsterrein. Bedrijfs, e ta bira hopi mas kompliká, tin hopi mas argumento ta drenta den, anto bo no ta keda kla. Nos ta papia solamente ku hende mester por haña un terano pa tereno pa nan traha nan propio kas. Komo un provishon básiko den un komunidat sivilisá. Klaro, klaro, pasobra e ta un derecho humano básiko. Anto e tereno pa di dos punto mi ke tres dilanti, tereno no ta di gobierno, e ta di e pueblo. E tereno publico di Boneiru ta di e pueblo di Boneiru, e hendenan ku ta biba na Boneiru. Mi ta papiando awor aki di derecho natural, paso asina e ta. Pero nos lei no ta rekonosé esei. Nos lei ta bisa ku e tereno ta propiedat, tereno públiko ta propiedat di di gobièrnu. P'esei no ta bèrdat. Gobièrnu tin derecho di. E ta bis'é administrá pa gobièrnu? E ta bis'é letterlijk propiedat? Administrá, manehá, sigur. Pero e ta bis'é letterlijk asina? E ta bis'é letterlijk propiedat di Boneiru, di gobièrnu? No, no, pero e ta wòrdu konsiderá asina pasobra si ami no ta doño mi no por duna bo tereno di erfpacht tampoko. Den tráfiko, oké, bo komprendé. Sí. Dus e ta e ta asina ku tur hende ta komprondé ku tereno públiko ta legalmente tereno di gobièrnu, propiedat di gobièrnu. Pero nos no tin ku wak esei so pasobra tin derecho humano tambe i tambe tin e echo ku ken ta gobièrnu. Gobièrnu ta nos tur. En ta nos ta skohe algun hende ku ta bai hasi e trabou di atministrá komunidat. Pero no ta nifiká ku e propiedat di gobièrnu no ta propiedat moralmente papiá òf lei natural Di pueblo. Ku e no ta di pueblo. Ku otro palabra, eigenlijk si un hende ta kue un pidi tereno pasobra gobièrnu no ta dun'el i no ta traha ni ni hasi esfuerso pa traha tereno pa dun'el, e ora ei e ta stroba su derecho di biba. Anto moralmente, skucha bon ke mi ta bisa pueblo, moralmente bo tin derecho di gewoon bisa wèl aki mi ta gusta, mi ta kue esaki tereno públiko, mi ta bai traha mi kas aki. Pasobra ami tambe tin derecho di biba i mi tambe tin derecho di traha mi propio kas. Anto si gobièrnu no ta yuda mi, mi ta kue gewoon. Wèl, si bo ta hasié, bo ta haña bo den hopi problema. Mi no ta rekomendá, komprendé bon kin mi ta bisa, mi no ta rekomendá pasobra bo ta haña bo den problema, anto e ora ei bo sa bo ta bai bo ta bai sinti duele. Pero mi ta mi ta papia di loke ta eigentlik normal. Anto nos no ta hasi kosnan normal pasobra nos no ta ni gobièrnu no ta no ta preparando tereno pa pa erfpacht. I i e wachtlijst. Mi ke bai un ratu bek riba esei, pasobra ta interesante. Bo tin rason, derecho moral, mi por kue tereno. Pasobra gobièrnu mi ta pidié, no ta duna mi. Korekto. Mi ta bòlta bo. Mi ta pidi gobièrnu tereno, en ta nenga mi òf e ta tarda pa duna mi, mi bo oblig'é duna mi via di korte. Wèl, esei nos ta purba na hasi, oké? I nos ta purba na hasi esei. Esei ta e promé kaso ku nos ku nos a entregá. Anto esei ta kaminda nos ta pidi na nòmber di tres hende ku ta wardando kaba ocho te dies aña, mi ta kòrda for e kabes presis, pa nan por haña un tereno. Anto pa korte duna òrdu pa nan haña tereno. E problema den esei ta ku korte tin un manera di pensa ku nan no mester meta den kosnan polítiko. Anto dus nan ta skonde tras di esei i e ta hopi difísil pa konvensé un korte pa e drenta den un situashon asina ei. Pero nos ta spera ku dor ku nos ta hasi e huntu den un asosiashon ku e wes ta bai komprendé gravedat di e situashon i ku na dado momento e wes ta bai komprendé ku si e no ta aktua, niun hende no ta bai aktua, anto aki binti aña e situashon ta mesun kos. Pasobra nos no ta papiando di un situashon di ayera. Ami no sa presis ki aña el a kuminsá na Boneiru. Mi sa ku sinkuenta aña pasá na Kòrsou e tabata asina kaba. I tambe hende hende nos ta asina kustumá kuné ku nos ta kere ku e ta normal, pero e no ta normal. Ya, un gobièrnu tin obligashon di sòru ku un hende ku por ku pa pa yuda pa hende por por biba i un di e kosnan fundamental pa biba ta bo tin un kas. Anto awor sí, pero nos ta purba via fundashon, ya, ta kas eigenlijk di fundashon, hende ke biba den su propio kas. I e no ta asina tampoko ku fundashon mester ta e solushon pa tur hende pa nan no por traha nan propio kas. Ku fundashon ta ei ta bon, mi no ta mi no ta esaki no ta dirigí kontra fundashon at all, pero e no ta e e sistema mas mihó Pa nos sòru ku hende por biba i asta fundashon tambe tin tin un lista di warda masha largu mes. Sí. Nan I no por sigur i nan sigur no por no ni kumpli kuné si nan ta deseá. I sigur no kultura di e boneriano semper ta pa traha su propio kas. Pero E kultura esei tabata asina. ami ami ke e ta un kultura boneriano mi ta kontentu pero eigenlijk e ta un e ta un kultura natural. Tur hende ke tin su propio kas. E ta un kos natural di hende. E derecho di propiedat Bo por bisa e por tin límite, ok, pero e derecho di propiedat ta un derecho humano tambe. Anto pa bo biba den bo propio kas mester wòrdu stimulá. Ta p'esei tambe mi ta mi ta bisa mi ta sali awor aki ta bisa ku mester bolbe rebibá Fundashon pa Krédito Boneriano. Pasobra e dos kosnan ei tin ke tin ke ber ku otro, nan ta relatá ku otro. Pero dus e ta e ta un kos asina fundamental ku bo ku bo no por ni komprondé. Dikon gobièrnu no ta hasi esei? Awor mi ta komprendé dikon nan ta hasi esei, pasobra si tin skarsedat di tereno, di erfpacht normal, e ora ei kiko ta surgi? Ta surgi un merkado pretu. Anto e ora ei bo ta habri e porta hanchu pa korupshon real i duru Kaminda bo ta duna amigunan un tereno, nan ta bendele riba merkado pretu, anto nan ta gana boshi di sèn kuné i lo no tin duda ku bo tin ku duna esun ku a duna bo e tereno tambe un pida, sikiera pa partido, ok? Pero Posiblemente tin un intenshon su tras. Posiblemente tambe personal. Nogmals, e kosnan ei ta sosodé, pero. No ta nos problema. E ta nos problema tambe, nos ta biba un komunidat, e no mester ta asina. Pero nos no ta interesá den esei. Nos no ta interesá pa sera hende ku nos ta kere ku nos ta sera un hende den prizon e ora e problema ta resolbé. No! E problema no ta wòrdu resolbé asina. E problema ta wòrdu resolbé si gobièrnu ta traha tereno. Anto esei nos ke. Nos ke pa na pa korte duna òrdu na e tres hende ku nan por haña tereno. Anto si korte ta hasi esei, E ora ei e porta ta habrí ku tur hende ku ta kumpli ku e rekisitonan e por bai korte, anto korte lo dun'ele, anto e ora ei gobièrnu lo sa ku nan ta obligá di hasiele pasobra si no hendenan ta bai korte. Anto esei nos a permití tambe ku si nos gana e kaso ei nos lo duna asistensia na kualkier persona pa e por haña tereno pa e preis mínimo di 250 dòler pasobra e ora ei Ya tin jurisprudencia caba, ta un caso así fácil, bo ta bo ta gewoon copia un par di, bo tin cu paga bo griffierechten, bo tin cu atende, pero e ora e ta bira fácil. E prome caso ta e problema pa hues wordo convenci cu esaki ta necesario. Pero ora bo sa ta sco, bo sa ta basa bo san peticion riba primeramente e derecho humano. Entre otro, pero tambe bo bo tambe por haña custumber pasobra si gobierno sa duna hende tereno e ora ei derecho di igualdad, sin discriminacion e ora mester duna tur hende. Anto e ora bo ta haña ok bo por pone cierto requisitonan si gobierno tin derecho di maneha, tin derecho di administra, pero e ora ei Si tin por ehempel seis rekisito i mi ta kumpli kuné, mi mester por hañ'é den tres luna. Awor aki gobièrnu mes ta bisa bo ku nos na 2010. Anto miéntras ku den nos den nos den nos hendenan ku bin serka mi, ma mi ta tin algun ku ta di dos promé ku 2010. Kon por ta ku bo ta bisa mi nos a yega na 2010? Nan ta hasi wega ku tin un lista di espera. E lista di espera no ta eksistí den en realidat. Nan ta pone hende riba lista sí, pero e ora ei ta yega e momento ku diputado ta bisa e sí, e no, e no, e sí. Asina e ta bai. Anto esei no ta un lista di espera. Ya, lógikamente asta den un lista di espera tin hende ku tin prioridat pa sierto motibunan. Pero si tin sufisiente tereno prepará, Tur hende ta haña su tereno, e ta kumpli ku e rekisitonan, tur haña ta haña tur hende ta haña su tereno. I esei ta normal. Nos ta purba pa pone gobièrnu move na e situashon normal. Nos no ta pidi nada straño. E ta straño serka nos, pasobra tur hende sa, mi mester haña un tereno, Mi mester wak un diputado ta bai bebe su serbesnan, mi ta bai yega einan, mi ta duna e par di serbes, mi ta wak pa papia kuné, bira amigu kuné, anto e ora kisas mi por hañ'é. Pasobra nos sa ku e no ta bai otro, e no ta bai normal, e tin ku bai via di e sistema, bira amigu di, traha ku partido, bo ta bon partido, bo ta bon miembro di partido, bo ta hañ'é tur esei. Pero esei no ta normal, shonnan. Normal ta ku tin sufisiente tereno pa kualkier siudadano di kualkier partido Por haña su tereno si e kumpli ku e rekesitonan. T'esei tur lokual ku Asosiashon Asoteko ta purba na logra i nos ta hasi esei pasobra esei ta nos úniko sistema ku nos tin, un kaso den korte i nos ta purba via via prensa pa papia lógika ku hende i tambe ku diputadonan ku na dado momento nan ta bai komprondé en bèrdat nos ta fayando nos tin ku solushoná e kos aki. Esei mi ta puntra, bai bai boso a aserká diputado òf kolegio pa mustra e tene boso anda robes bezig boso a aserká nan? No, ami no hasi esei, es desir hasi asi via di korte. Si ami ta bai korte, nan mester responsabilisá. Ma komo nan? Pero promé ku korte bo a senti No, no, no. Bo ta kere ku. No, mi ta puntra no. Pa ban serio. No, bo bo tin bo ta Bo tin un situashon ku ta totalmente abnormal, 35 aña kaba, nan hende ta sinti ku e ta forma parti di kultura. Si. Anto bo ta bai papia ku gobièrnu, anto e ora e ta kambia. Ay, no, mi amigo. Mi ta bai peka, mi ta bai waya mas prueba, bo manda puntr'é, no, e ta kontestá bo, no, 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 no. Pa bo forma un dossier, mi ke mester, si mi ke. No, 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 pero mi no mester di dossier. Nan kontesta den korte ta bisa bo tur kos. Nan ta bisa nos tin, nos tin e derecho. Ba hunga un rollenspel. Mi ta gobièrnu, mi bisa bo tene, bo ta pidi mi tereno, pero mi no tin sèn pa parselá tereno. Pasobra pa mi traha un tereno ta solamente mark'é. Exacto, Mi tin kiko, mi tin ku traha infrastruktura, mi tin ku asfaltá, mi tin ku. Nan por bisa esei. Nan por bisa esei. Esei semper ta e kontesta. Dikon ántes nan sí tabata por i awor aki no? Bon, mi ta, mi ta eens ku bo si, no? Pasobra Oké. bo a fior bo a skohe pa groei modèl, bo sa ku hende ta bin biba, mas Wak, hende biba, bo si na kuminsá promé prepará. lugá, bisa mi, mi e e problema ei tambe nos a diskutí naturalmente i el a wòrdu hasta diskutí tambe den korte. Na Si. promé lugá, hendenan no tin problema pa paga èkstra. Nan ta komprondé ku gobièrnu tin ku kumpli ku sierto gastunan. Dus, ántes bo ta haña un tereno gewoon pa e gastunan notarial. Ok? Pero nan a subi nan. A subi, pero aunke e gasto notarial mi no sa cuanto ta awor aki, e por laba den 2000, 1500, 2000. Normal e tabata asina. Pero gobierno por bisa tambe cu wak bo tin cu yuda pa nos haña e e facilidadnan, e manera awa y coriente esey, bo tin cu paga 5000, por ehempel. E ora ey ta 2000 pa e cosnan administrativo, pa notario. Pero e ta caba asina, Baker? No, no, e no ta asina. Sigur no. Pa bo, pa bo, pa bo pega, pa bo pega, pa bo pega coriente ta cuanto? Coriente, coriente. Ami no ta papiando di coriente. Wanta Ami ta awa? papiando, ami ta papiando over di e tereno mes. Ey ta notariskosten. No, notariskosten ta mas o menos 2000, 1500. Ok. Pero e pa bo, pa nan haña e tereno, hende ta dispuesto pa paga mas. Pasobra riba e merkado pretu nan tin ku paga por lo ménos 20 mil, por lo ménos, i e ta bai asta e ta subi sierto terenonan ta bai ta 70 mil, 50 mil, 30 mil. Nan no tin problema pa paga un tiki èkstra. Anto e ora ei, pero tin otro manera tambe. Gobièrnu por subi pa terenonan nobo e e erfpachtprijs. E ta otro manera. No bira karísimo mil dòler pa luna, pero mi ke men di nan por hisa un tiki, nan por haña nan sèn bèk di forma. Hulanda, Boneiru por fia sèn di Hulanda kontra zero por siento. Esei ta un otro kos, kontra zero por siento. Nos tin dies aña kaba den e sistema nobo. E tin kos bon, e tin kos malu. Pero esaki a bai wòrdu hinká den lei presis, eksplisit, pa pa gobièrnu di Boneiru por fia sèn di Hulanda kontra zero por siento. Bou di un kondishon, bo tin ku paga bèk, e konfiansa. Anto si bo no ta paga bèk, nan ta kit'é for di bo vrije uitkering. Ku otro palabra, bo tin ku sòru bo ta kumpli. Pero bo por haña sèn Zero por ciento. Awor aki mi sa cu e tasa di di interes a baha hopi. Antes e tabata laba ocho nueve dies por ciento. Awor aki e ta dos tres por ciento, whatever. Pero zero por ciento semper ta mas mihó cu dos tres por ciento. Y e punto ta cu e cen ta available. Unico cos cu nan tin cu haci, nan tin cu pasa un raadsbesluit. Nan tin ku bisa ku esaki ta un publike taak, e ta un bibienda, ta un nos ta tuma bibienda popular komo un publike taak, anto e ora ei e kaminda ta habrí pa bo. E ta pará den lei. Dikon nan nunka no a ni purb'el pa fundashon pa fundashon Koskas Boneriano, por ehèmpel? Un biaha nan a purb'é ku ta skol, ora e tra drei skol, nan a fia binti mil, binti mion. I nan a ye. Así. Awel ta bon. Tin un diskushon di aña fe tempu bo ta sinta Awel, komo bon. komo diputado Pero e diskushon pa ku Santana bin kuné pa traha e edifisio sentral. Tambe nan por haña sèn pa fi E edifisio sentral no ta bai dor pa henteramente otro Mi sa, motibu. pero ku e Ta ta otro un tipo di korupshon. Pero ta otro un tipo di Mi korupshon. sa, Tin mi sa. hopi korupshonnan. Korupshonnan ku ta solamente korupshon moral, bo tin korupshonnan ku ta korupshonnan kriminal. Ya, gobierno a hinca su mes caba cu yen hende cu ta. Traha edificio pa huur. Traha edificio pa, pa, pa huur cu gobierno. Sí. Asina ki. El a mara su mes. Despues di beinti aña, nan tin un bon, bon, un bon edificio. Sí. Cu ta completamente nan propiedad e ora ey. Mientras cu gobierno nos a haci un calculo, tempo cu mi ta den bestuurscollege nos a haci un calculo, no nos, tata hende prome cu nos a haci calculo caba, cu si nos a traha un un edificio central, gobierno ta bay scapa mas hopi cen. Dicon nos no ta haci e tipo di cosnan ey? Pero bon. Bo esei ta un otro tipo. Bo, oké. Otro tipo. Nos ta, nos ta bij af. Nos ta desvia ora. Aki Pero nos. mi kier a puntra bo si, nan, Nos. ami ta paga erfpacht. Nos hasta. Abo ta paga erfpacht. E ta paga erfpacht. Si. Pero e problema ta ku nan ta usa hiba un sistema finansiero públiko ku tur sèn ku ta paga ta dul ta bai den algemene middelen usa loke nan ke kuné. Si abo si nan tur e kasnan ku ta pagando erfpacht ta masha hopi sèn. Tambe. Dikon nan ta us'é pa traha kavel nobo? Naturalmente tin manera pa solushoné e problema di sèn, anto e último manera di si bo si bo no ke kambia esei pasobra bo ke sigui paga di mas pa bo bestuurskantoor, ya, e ora si bo ta hasi esei e ora ei bo por fia sèn. Anto e ora ei asta ta asina ku tempu ku mi traha pa fundashon, 2015, ami mes a traha raadsbesluit, pa gobierno, pa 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 Conseho Insular pa pasa y nos a duna un splicacion amplio di forma ki sèn por wordo di pomp den Fundacion Cas Boneriano. Gobierno a haci nada cune. No, final di storia ta bèr men bai fia sèn riba mercado capital. 35 miyon contra interes cuatro. E tin cu paga interes. Cuatro E ora e prijs di huur tambe ta bai subi. Si, logico. Awor, nos tin un gobierno asina. Ta sinta ayanan. Anto e no ta djawe tampoko. No, mi ta komprendé. Anto nos tin ku hasi un kos pa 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 nan. Sagudí nan. Ya, pa kuminsá, pa nan kuminsá kambia kambia nan manera di traha. Ya, e e mi sa ku por ami ta bai muri, anto ainda ta men ko. Si. Pero mi ke. Pero bo ta kere, Mi ke men di nos tin ku splika nan si, i pueblo mester sa. Mi tin problema, mi tin problema. Pero bo ta kere ku ta nan no ta komprondé e relashon ku nan tin ku nan? Kiko ta e bentaha ku nan ta mira? Ami, ami no, ami no por bin bij at all. Mi ta bai yendo si na bo ehempel. Na bo ehempel kortiku mi ke desvia, nos ta bai desvia. Ta bini ideanan riba mesa pa bini ku un fondo di desempleo. Pasobra e onderstand ei, mi tin mester konta konta bo, ta ta malu. Mens onterend. Si. Mi bisa bo no. Pasobra si mi duna jo, ma mi amigu un fondo di desempleo ta pa tur hende ku a kai den desempleo. Sí. Masha straño. Esei ta, esei ta posibel, un fondo di desempleo ta algo ku. Ku ta tur dos ta paga toch? Werkgever Sí, i pero werknemer ta paga. No, no ku mi no ke pa nan hasiel, pero djis tin un diferensia. Si, por ehèmpel, Fundashon Cas Boneriano ta hinka sèn den kas, Sí. nan ta haña hür i si e ta wòrdu bon atministrá, e ta paga su mes bèk. Sí. Fondo di, di, di desempleo ta un buraku. Sí, un buraku. Sa kuantu, anto Sí. tin hende ku mester hinka sèn den dje. Sí, korekto. Awor, ken ta bai hinka sèn den dje? Ta otro pregunta e ora ei. Bo, de, de trahadó i werkgever, ta bisa. Tur dos. Ja, si, e ora ei ta kon bo por ninga. Mi ta bisa Kon bo por Mi ninga? no sa. Mi no sa. Ja, e, Ben, Ben ta, mi ta bon ku Ben. Ben ta mustra mi kaba ku e, e manera ku el a fia sèn aki, e manera ku e ta traha kobra, ya e ta preparando pa mil kas. No, mi, mi, mi sa, mi sa. Ke men, loke mi ke menta, loke bo a bisa, e ta revolve e fund. Sí. Ke men ta bole semper sigui. Claro, claro. Wak, es nos problema mas grandi ta nos propio gobierno, i den hopi sentido. Anto si nos ta kuminsá hasi uso awor aki di e oportunidatnan ku nos tin, tin sierto kosnan ku nos por kambia, pero tin otro kos nos sí por kambia. Sigur, sigur. Pero nos no ta ni hasi esei. Anto e ora mi ta puntra mi mes, pero kiko nan ta hasiendo anto? Anto, pero ban bek riba e Sí. asunto di, di Pero ta bon pa bo ilustrá, paso e hopi hende ki for ta komprondé, bo tene bo ta bisa, nan bai pidi tereno, bisa siña meneer, bo ta number, no ta number dwarsstraatje, ta number shen diesocho. Sí. Hende ta bira bek, e no ta hasi nada mas, e ta demotivá, òf e ta bai wak banda di mi kas, ey nochi mi ta mira un tereno bashí. Ta di ken e ta? Ah, bai kere. E ta bai seka bai kere, pero bo ta bisa, e ta kuminsá Paga bira mi zwak. bòshi di sèn, anto e ora Sí. e ta haña Ta asina tereno. ta bai awor. Sí, anto e gai ku den kas aki bèk Sí, e sí. asina ke si e tin tres of kuater di e tereno, e por traha su propio kas kuné. Korekto, sí. Anto e anto e pober ei tin ku paga abo. Sí. Anto ku esei ta un inhustisia grandísimo Hopi grandi, sí. ku un gobièrnu no por komprondé esei, ku nos a kuminsá e kaso ta yanüari aña pasá. I ku e úniko kos ku nan ta hasi den korte ta no ta bai ègt den riba e problema, nan ta purba buska triki hurídiko E kaso pa nan ta saka andando, afó. e kaso ta andando. Sí, Ah, oké, for maar yanüari. Maar un aña kaba las? Un aña kaba, wèl, korte tambe ta fayando awor aki pasobra di covid nan no ta move. Jesús. Pero e kaso ei, laga mi laga mi kuminsá ku e kaso Sí, ei. bisa. E kaso ei ta pa pa gobièrnu ordiná. Pa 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 hues ordená gobièrnu pa duna tres hende, dus e direktiva di e direktiva di Asoteco, pa nan haña un tereno, pa nan traha nan kas. Anto nan tur tres ta hende poko fuerte ku pasobra esei tambe ku tin, pero ta hende ku por Nan tin tene un sèn. stoutje. Nan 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 por wanta un sèn, si. Sí, sí. I nan tin hopi tempu pa pidi kas. Sí, nan tin hopi tempu pa pidi kas. I di tereno. Mi no recordo for e cabes, entre ocho i dies aña of shete i dies aña, algo asina. Nan a pidi tereno. Pero e punto ta, awor aki nan no ta duna niun tereno, a menos ku tin uno for buraku den un Un bario. un bario, anto via di gobierno bo tin suerte ku bo tin un. Un konekshon polítiko kisas por pa haña un chèns ainda. Sí, pasobra nan stipulá e grondbeleid tampoco. Oké, aya nan kuminsá. Grondbeleid, den e grondbeleid e kadernota, ku tambe a kom ter sprake naturalmente, e kadernota en bèrdat tin elementonan den dje ku gobièrnu no mester kier. Pero e ora ei ta gobièrnu su Terea, tarea, pa sòru ku nan ta bisa wak, shonnan, esaki sí, esaki nò. No komo di. Skrap e pida ei, pone esei aden, òf nos ke kambia esei tal i tal manera. Pero nan no ta hasi nada kuné. For di novèmber 2019 e ta pará ta p'esei mi a bisa i mi ta ripití, e asuntu aki ta asina grave, i lo por tin otro tambe, pero anyhow, ami ta bezig ku esaki. En si bo ta honesto, esaki ta sufisiente grave pa bo tumba un gobièrnu over di dje. Pero, tantu bal, si e otro otro gobièrnu ta bai hasi mesun ko. E ora ei nan tin ku bisa duidelijk, nos ta bai tumba gobièrnu aki pasobra boso no ta aktuando i nos ta bai hasiele i nan en bèrdat ta drenta anto dentro di seis luna di tempu nan tin e kos solushoná. Ku e grondbeleid manera aba mir'é, e solushon ta den? No, pa ser honesto e no ta sufisiente klaramente e den, no. No ta den dje. Nan a nan a mas tantu e ta e ta importante si, pero nan a mas tantu chèk kiko bai bai fout i nan no a focus E mas riba prosedura dus. Riba, si, esaki no ta korekto, esaki no ta korekto, anto nos ta proponé pa hasi asina den futuro. Pero por ehèmpel no tin un kos duidelijk den dje skibí En berdad, dentro di tantu tempu nos tin cu traha, prepara mil, mil sinkoshen tereno pa tur e mil ochoshen, mil shen ochenta cu ta riba lista di warda, awor aki lista di espera, cu nan por haya un tereno, anto nos tin sobra pa, pa, pa siguiente. Un dje actornan crucial cu bo ta keda yama ta e ex director di RNO, Sí. ta señor Van der Horst. Sí, mi Bo a tin. logra hañ'é? Sí, sí i no, no. No, físicamente mi. No, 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 no. Mi, mi tin ku splika. E promé kaso ta for di januari nos a entregá, anto loke pasa ta ku el a bai slow i a base, a base di, di nan kontesta mi a pidi korte pa mi por repliká ku normalmente den un kaso atministrativo e no ta bai asina, bo ta entregá bo kos, e ta kontestá, e ta tratá públikamente. Pero bo por pidi pa repliká. Anto bo a bis'é tambe di kon mi ta repliká. Anto e repli, replik ta ku mi ta bai pidi korte mes pa hasi un investigashon den henter asuntu aki. Pasobra lei ta permití wes pa hasi esei. Awor e wes a duna mi permit mesora. No, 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 skucha mi bon. El a duna mi permit mesora pa repliká sabiendo Pakiko mi ta pidi el? El a duna mi permit mesora, m'a replica, nan a duplica. Anto aya nan el a keda. Kiko wes ta haciendo awor aki? Mi no sa. Mi ta spera cu nan ta haciendo un investigacion. Ami no sa. Dus mi tin cu warda. Pero dor cu e ta dura asina largo, mi di ban purba otro manera tambe pa via di via di Corte Civil. Pasobra Korte Sivil ami tin derecho di pidi pa tende testigu. Anto mi mes ta bai pidi pa tende testigu, anto e ora ei bo ta haña voorlopig getuigenverordening yam'é, e ta provisional pa bo sa, pa bo pa bo investigá si bo por kuminsá un kaso sivil. Anto en bèrdat nos ta kier kuminsá un kaso sivil tambe, ta mas mas preshon riba gobièrnu atrobe. Pasobra nos nos kier pidi daño perhuisio, pasobra bo ta bo ta no solamente daña mi komo hende, ku bo ta ku bo no bo no bo ta stroba mi den mi desaroyo pa pa mi traha un kos, esei ta daño spiritual, daño inmaterial, bo por pidi sèn pa esei tambe, pero tambe mi tin ku mi tin ku hür apartamento pa preisnan ku hopi hende no por paga. Pero si mi por traha mi propio cas, aunke ta chikitu, anto mi tin cu paga banco. Hopi hende no ta traha pa mil, 10,000 dollar, nan ta traha un cos cu bo no por kere. Pasobra nan ta busca pida pidi aki, anto nan ta handig, nan mes ta traha. Anto e no ta un cas completo kisas, pero nan ta biba y nan ta paga banco kisas 200 dollar. Pero awoki nan tin cu paga un apartement 500 dollar, 600 dollar. Anto e hendenan tin biaha nan ta gana mil doshen, mil treshen. Anto esei tambe ta un efecto di e mal maneho aki. Anto, pero nos ta desviá, pasobra ora ku mi tabata splikando. No, pero ta bon si pa. Mi tabata splikando pa e daño perhuisio. Pasobra di e forma aki, eigenlijk nos ke purba pa wak si nos por pidi daño perhuisio tambe, pasobra e hendenan aki ku eigenlijk mester haña un tereno dentro di tres luna, pero nan no hañ'é, anto e ora ei nan ta nan tin ku paga hür di mas. Anto e ora ei kisas nos por purba via di esei tambe. Anyhow, nos a bisa e ta un kaso nobo, e ta e no ta un kos Kiko ta e fásil. núkleo di e defensa di gobièrnu? Si bo por analis'é. E núkleo ta nos tin un discretionaire bevoegdheid. Nos tin e libertat di skohe kende ta haña i kende no ta haña. Amo pakiko bo ta engañá mi ta ku hende lista anto? Exacto! Nan ta contradeci nan mes. Pakiko bo ta engañá mi? Pero, te pero nan ta bisa un discretionaire bevoegdheid. Nos mag scoge, abo no tin nada di bisa, bo no tin derecho di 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 forsa nos. Oké. No, al contrario, asina un gobierno normal no ta traha. Bo tin bo reglanan, esei ta bo derecho. Nos tin de tereno publico, eigenlijk di pueblo, Pero nos ta administr'é hende ku kier avansá den nan bida, ke traha nan propio kas, nan por, basta bo kumpli ku e un seis, shete rekisitonan. Bo kumpli ku esei, si, si, ta, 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 prueba ya, oke, kla. Aki tres luna bo tin e. Esei ta normal. Oke, e outoridat diskreshonèr ta un, ta formal. E En teoria bo no tin diskreshonèr bevoegdheid. No, mi bisa, mi bisa, nan usa e formal. Materialmente, kinan ta trese? Nos ta dicen pa parcela. Nan ta bisa entre otro un ciudadano no tin derecho di haña un tereno. Esey mi comprende. Pero nan mes. No, ami no ta comprende. Nan tin un derecho di haña ele. No, no, mi ke mi ta comprende kico nan a bisa. Pero nan ta bisa bo por ehempel, si, pero tin mil hende, pero ami tin cent pa traha mil kavel. Wak. Mi sa, mi no por Wak, comprende cu wak, nan ta wak, trece wak, cen como wak, jefe. pa traha e mil kavel no, ami, ami no, ami no ke bisa. Ami ta kere cu hasta Azoteco lo por ta capas Di haña donashon pa hasiele. Oké. Pasobra e verkavel tereno ta un kestion di di pone kadaster traha. Midi, si, midi. Anto esei ta esei ta fásil. Loke e falta ta sèn pa kamindanan, anto pa awa i lus. Anto awendia tambe kabel. Oké. Pero esei esei ta sèn ku pero asta esei mi ta bisa e ta e ta mihó. Pa bo laga un hende traha su propio cas, canta y camina, no asfalta, ami tambe haña mi tereno asina na aña ochenta y seis nei na na Hato, sin Sí, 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 de verdad. Sí, bo ta corda? Mi tambe, sí, mi tambe. Bo tambe tin yala? Ok. Anto bo ta tin problema cu ne? No. No! Dicon no? Pasobra bo ke tin bo propio cas. Sí, sí. Anto bo tin bisa, ami ta tuma esey. Anto, oh, sí, pero bo tin cu tene cuenta cu afwatering, cu tur e cos. Mi amigo, sí, bo tin cu tene cuenta cu afwatering. Mi sa. Pero bo no por laga e hendenan den e situacion aki. Dus bo tin cu busca un manera pa solucion'é. Ta p'esei mi ta bisa, si bo no tin sèn, na promé lugá, bisa un hende ta haña tereno a tin cu paga tiki mas erfpachtkamer. Di dos lugá, en berdad paga 3000 ariba, por ehempel, ya, pa yuda nos. Di tres lugá, Fia sèn di Hulanda i sòru ku esei ta kon for elkar. Ta drecha, si. Oké? Sikiera e awa i lus. No bin bisa mi ku esei ta imposibel, pasobra bo ta skonde gewoon tras di un kos bo no tin, bo no tin intenshon di hasiele, anto e motibu di tras ku no tin intenshon ta pasobra si tin skarsidat, E terenonan ta haña balor, anto e ora ei abo komo diputado òf komo gobièrnu bo tin un poder grandísimo riba hende ku nan tin ku vota pa bo, pa kuminsá nan tin ku vota pa bo pa nan haña tereno i pa bo sa tambe ku ora un hende a yuda bo bon den partido e por haña un tereno si e por bendel anto di e forma ei e por traha su propio kas. E tipo di kosnan ei ta sosodiendo. Anto no ta no ta djawe. Ami no ta papiando di di un kos nobo. No, ta kos ta sosodé. Ami ami mes a pasa dor di dje na Kòrsou. Sí, pero mi ta. 50 aña pasá. Sí. Ma mi tambe pidi un tereno, mi no ta hañ'é. Dikon no? Ya, bo mester tin, bo mester tin, wak, mi tata tabata ta Hefe di kadaster. Sí. Nan por traha solamente si gobierno ta pidi pa nan. Sí, pa bai midi. Nan no por bai bisa, oh, nos mes ta bai hasié. No. Of kisas mi por kuminsá un kaso kontra kadaster mes pa forsa nan pa hasié gewoon zonder gobierno. Sí. Pero en prinsipio no ta bai asina. No. Anto nan ta, nan ta, anto. Ora mi a bin, pasobra mi no ta haña tereno. Mi tata a bin bishita mi na Kòrsou, mi di ku ne, kon kon esta? E di, Michiel, bo no ta haña nunka. Leu ku bai koi. Buska solushon pa problema otro manera. Solamente bo ta haña si bo tin amigu ku ku den gobièrnu. Si, pero mi no tin. Ke bai oke, solushoná problema otro manera. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Eric, danki. Dale, dal bai. Bo ta skucha mi, no? Si. Si. Bo sa masha masha danki pasobra lokual ku bo ta papia, bo ta papia e bèrdat. No ta gaña bo ta gaña. Ami por konfirmá bo i mi por bisa tambe na e pueblo aki, bai wak ki dia bo ta haña tereno. Bo ta haña tereno. Den tempu di elekshon, masha hopi tereno ta wòrdu partí. Ta bèrdat lokual ku Michiel ta bisa ei. Ku kiko ta pasa, mi ta menta nòmber, pero esnan ku ta na poder, bo tin ku bai seka nan pa bidi nan pa bo por haña un tereno. Anto e ora ei bo ta haña un tereno bou di e kondishon pa bo vota pa nan. Ate kos ei no ta bon. Miguel, si ku bo por bringa pa kita e cosa i habri e oportunidat p'e mil i piku hendenan ku mester di tereno, pasobra hendenan tambe ke traha nan tereno. Traha nan kas. Bo ke si, traha nan kas, despensa. Anto kiko ta pasa? Asina ki nan ta keda ultro gran hende, pasobra e pobo hende mester paga sinku shen, seis shen dòler, shete shen, ta kos imposibel. Pero si ke hay un tereno, e ta kuminsá poko poko, el a traha un kamber, e por bai biba aden. Exacto. I e por por sigui desaroyá bai. Korekto. Masha Danki. danki. Miguel, Otro sigui mas ta lia papia. mesora? Boy, bo ta na lia, papia bo. Papia bo. Boy, papia numa. Ente, el a sera? No, e tei, pero boy, of bo ta papia of mi ta ser'é. Ente? Bon, si, ke men. Tende, si bo no ta papia, si bo no ta papia, a propósito. no Dus, e, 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 e diskushon ta awor aki pa wes Ordena, si e wes no, ya, mi ke mi ke pensa, mi ke pensa negativo, pero por sosode. No, no, wak. No, si, oye, papia bo. Tardi, Di, bai, bai no, dal lokual ku ami ke bai. trese padilanti ta, Bon tardi, lokual ku ami ke trese padilanti ta na señor Michiel Bijkerk, mirando komo sistema di hasi politika ta, mi ta sinti hopi di lamentá tristu ku ta Michiel Bijkerk tin ku bai lanta asosiashon pa bai kana pidi gobièrnu tereno òf pa hiba gobièrnu den korte, mientrastantu ku kada kuatro aña tin elekshon ku e pueblo enan ta bai parlera ku un kachi vota pa vota pa e politikonan. Anto despues ora nan kaba vota ta e mesun politikonan ta hasi maldat ku e pueblo, kere si duna e pueblo su derecho pa tereno, ku e pueblo su tereno bende ku estranheronan pa haña sèn, pasobra ta e koenan ta hasi, ámtenarnan. Ta oprimí e pueblo en bes ku ta pueblo su plaka tin belasting tin ku paga nan pa tene nan boka habrí ku e administrashon di gobièrnu pasobra sin plaka di belasting yu hende no no bai traha den gobièrnu pasobra nan por bai supermerkado nan por bai banko nan por haña nada anto anto nan ta abusá di e pueblo ke me pueblo ta duna nan di kome ku su plaka di belasting henter e politiko ku e administrashon di ámtenar asta nan ta bisa chinga chuku ku ku James Kroon ta bisa bai vota pa makamba na Hulanda. E koredonan ta papia ku e pueblo, anto e pueblo ta basta idiota di keda vota pa nan, anto ta ami ku tin ku habri mi boka reklama ku nan e hustu, Michiel tin ku lanta asosiashon pa reklama ku e hustu, Serous tin ku bin papia na radio kritika, nos tur tin ku keda papia na radio pa kritika, anto Na final, kada kuatro aña e idiotanan ta bai para ku un kachi vota, vota pa e mesun partido politikonan ku ta hasi maldat ku nan i ta oprimi nan i kita nan derecho i kuetu nan rekursonan natural duna estranhero pa hasi negoshi kuné, kuetu kos duna otro hende pa hasi negoshi kuné. Anto, despues nan ta mira nos pa e mal hende riba e teritorio di Boneiru aki pasobra nos ta reklamá. Pasa felis atardi. Punto, e tin su punto. Kiko ta precies su punto segun abo? Bon, e ta bisa ku e mandatario no ta mira e nesesidat di e pueblo, pero ta usa en berdad e falta di duna e pueblo su derecho pa e mes probechá. Sí, pero esei e tin rason sí, ku e ta bisa ku nos tin derecho di voto. I nos tin e gobièrnu ku nos meresé. Ayanan sí mi ta totalmente di akuerdo. Correct, sí. Pasobra en bèrdat nos tin kada kuater aña e chèns pa pa Bisa nan bin te ku aki. Sí, pero nos no ta hasié. Nos ta bolbe bisa Anto, sigur. entre otro, pa ser honesto tambe ora ei pasobra nos tin ku bis tur dos banda, hopi hende ta laga nan mes wòrdu kumprá tambe. Siente ta. Oye ta Daniel. Nochi bon tardi Michiel bon tardi Evo Saragoza. Mi tin un pregunta pa Michiel no pasobra mi ta masha contento e ta bayendo hoki den corte cu gobierno of cu e situacion cu tin pero mi ke haci un pregunta mi ke un contesta stret sin draai rond di dje e ta di acuerdo cu mi cu mientras tanto tin huez y abogadonan tambe compinchi de politiconan aki cu ta mesun corupto cu e politiconan aki. Ku e por bai bon lucha, pero sabiendo ku e no ta bai saka nada pasobra ku ta e hendenan ku ta amigu di e politiko sinberguensanan ei, ta nan e tin ku bai un lucha kontra dje, anto e ora ei nan ta bai lag'é na kaya. Mi ke un kontesta stret for di Michiel. Masha danki. Wel, pa ta stret, ama purba bai den politica, anto bo sa con el a bai. Esei ta un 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 contesta stret. E chens cu nos ta gana e caso aki ta chikitu, pero esei no ta nifica cu bo no tin cu purba. Mi ta bisa fo'i cuminsamentu cu esaki ta casonan dificil pasobra hues no ta gusta mete den politica. El a puntra net omgekeerd. Hues ta amigo di politica, p'esei e ta, e ta. No, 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 wak, no, amigo no, esei si. Wak, ainda nos tin huesnan ku nan ta traha duru, mi ta papia nan bon, mi ta papia nan malu. Nan ta traha duru i bo no por kumpra nan. Anto esei te anan mi ta di akuerdo. Ta un so den mi periodo komo abogado mi ta tin un duda den un hues. Pero duda no ta prueba, dus No, ya bo keda kla. keda kla, si. Pero verder mi nunka no ta tin prueba ku e huesnan ta korupto, esei no. Dus ku bo ta por paga Ta bon nan. pa e nan komprende ku e no bai den politika. Eigenlijk bo loke bo ta bisa ta ku hues ta gusta toets beleid di un Exacto. pa e nan komprende. Esei ta e problema. Nan no ta gusta i ta p'esei E e ta ta duna duru. beleidsvrijheid van de van de regering. Sí. So de de Pero e kas tipo di kasnan aki ta dificil y mayoria bo ta perde y mi ta mi ta duidelijk over di esey. Oké. Pero mi mi Pero e tin beleid si ta sí. bay contra grondwet No, of sorry pero grondrechten si bo ta purba. Exacto, Si bo ta anto purba. esey esey ta e kos. Sí. Dor ku ley ta duna de hues e derecho si pa hacié. Sí. Anto mi trabou ta constantemente, anto ta un caso so, constant mi ta bisa nan wak, Bo tin e bo tin e derecho di hasié, asta e obligashon si e ta un violashon di derecho humano. Anto si bo no ta sigui bati nan kabes of si nan nunka no ta bai hasiele. Wes en bèrdat no ta komprondé su su funshon bon den nos komunidat. Pasobra si nan no ta grijp in, niun hende no ta bai grijp in. Of e ta bira violensia. Of e ta bira Esun bo a bisa den konsepto, hende meta ku esun tereno. Oye, oye bo ta liña. Nochi abo cu Michiel masha bunita na television ke. Ma ma ta ki ora bo ta duda den mi bunitesa mi sa aya Michiel aya Michiel Michiel E ta Voz di Boneiru ta e unico Voz di Boneiru ta e unico cu bo por mira na television na Hulanda. Si wak cu dje jana aki bo sa ta mira mi na Hollywood. Ay masha bunita mes. Un pabia na gerente di Voz di Boneiru y e yu homber. Profesional di Feliciane. Aki si mi kier sa cu boso gana tur radio y tur television. Despensa. Ok, dal bai. No, si. Michiel bai kijk con bai ta Betty. Mi ta tende Michiel ta papia di purba na hiba cosa. Michiel bo sa mi tin un documento no, mi sa bute riba Facebook, mi sa cu bo ta corda nochi. Di un famia mi ta kere ta Nicolas Herbert, un meneer Herbert. Nochi tin firma ariba di Hesa Herbert, tin firma di e tempe elan secretarios, tur tres deputado cu e famia mester la haya un tereno. Gobierno a kita un tereno. Papel tin skibí paso einanan Fundashon Cas Boneriano mester la bai haña e e tereno pa traha kasnan. E hendenan ki a entregá nan tereno, gobièrnu a kit'é fe nan, nan a entreg'é pa duna nan otro. Mi ke hasta sinku rumannan ki tin a biba na Abuana. E ta kasá di Linchi, eks kasá di Keke. Ja. E guy aki ta traha na Selibon. Si. Nan a laga e paga mil dollar, James Kroon. Mi kier sa nunca mas hendenan ke a atende ku e famia ei. Nunca mas nan a atende ku e famia ei. Le nan a kita e tereno esei nan nan duna nunca ni un bek nobo. Nada nada nan a duna. Mi ta bai manda pasobra mi ta tende prome ku mi bin Hulanda mi manda mi a bai e drop ei. Mi a entreg'é na Etienne van de Horst. Mi kier sa Etienne no haña chèns di traha riba dje, so nan a kore kuné. Pero mi ta haña wak ba kita, ba buta hendenan ki paga, ba nan paga zegel, nan paga tur sort di kos. Anto esaki ta korupshon so, e ta korupshon huntu ku ladronisia. Pasobra ora bo laga un hende paga zegel, paga pa haña tereno, pa hasi kos, anto bo ta tum'é, bo no ta dun'é, bo tin firma di ex. Deputadonan di hesa heber e eilandsekretaris awe kwartiermaker, ladronisia tambe ta. Ke men di aki ku mi mand'é pa Michiel, Michiel por duna aangifte, pasobra e ta ladronisia, bo ta tuma hende su sen, bo ta duna e tereno, anto bo ta laga e kos pasa pa olvido. No haci koke di diesnuebe nobenta i nuebe mi ta kere, pero mi ta bay manda nan pa Michiel pa motibu ku e kosnan aki. Yo sa cuanto hende na Boneiru Michiel tin mesun problema aki eso bo ta corda mamita Fox a paga cunucu si haya cunucu nunca mas nan keda cu placa cu cunucu cu tur cos Michiel tu clase de exito anto ta pe cosnan aki no mester cuminsa bringa paso tin bia nos ta kere cu ta coy loco nan ta pero e cosnan aki ta hopi serio. Paso e hende na ta p'esei hende na biba sinku den kas, un de dianan ki Bonaire para bira ku bintisinku e hende biba den un kas, paso duna show buta show na nos ta buta mucha yòn, yòn no ta bini ke e deanan ki, entonces e deanan ki ta laga un hende biba salú, laga un hende biba liber sin stress sin nada. Mi ke lo biaha éxito ku lokual ku bo ta hasi, anto shownan ta e kosnan ki ta e kosnan ku ta hasi e Boneiru awe. Yen stress, yen problema y hopi chaos, maske cu nos tin representante pueblo. Danki un bia mas. Bo sa ki mi na interesante ke tres hendenan ku bo ta bisa di asote ku ta na aserka bo, ok. Ta ta un hende ku ta bin di otro pais, den e kaso aki no? Den e kaso aki ta hende ku a bin di afó, si. Si, no, dikon mi debe puntra pasobra nan na nan pais, na modo di papia e kos aki ta tuma lugar, pasobra ya nan pais ta grandi, Nan ta mas fácil pa nan haña un tereno òf kue un tereno si bo kere. No, no, si no, ke tin biaha e nan nan den nan pais tambe. Si, tin mesun, si e mesun doló, pasobra mi di si ora ke ta. Pero, pero pa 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 kontestá un tiki mas over di esei, mi sa di di nan ku nan a bisa diferente biaha ku Tin hende na dado momento ta tuma tereno. Sí. Y mayoria bia si nan ta tuma tereno uiteindelijk gobierno ta bai di acuerdo pa dunele. Sí. Loke pasa na Curaçao tambe Sí, cu e hopi, cu e sí. haitianonan. Sí, correcto. Nan e haitianonan a cue un Masha hopi tereno. Masha hopi nan a bai anto na fin de la la cuenta nan a laga nan keda. Sí, correcto. Oyendo bo ta nia. Cu ta normal pasobra Hende tin derecho di biba, bo tin comprende. Si, bo no dami ta tum'é. Ta p'esei, ya, wak, E ta netjes. Mi ta bolbe bisa ku e mi no ta rekomendá, pero si un hende ta bira, ta kuminsá rabia, ta hasi Desesperá. Ami si ta bai yud'é, pasobra mi sa ku den kurason, moralmente e tin rason, solamente E ta un violashon di lei i bo ta haña bo den problema. Anto bo ta haña tristesa i mi no ke pa hende haña tristesa. P'esei nos ta purba hasié via e kaminda e kaminda legal. Real. Ya, papia. Papia di nobo, ma nos a perde un pida. Dal bai. Mi ta ku nochi bon tardi, bo ta pando ku sa. Mi problema ta. Mi ta bibando tras di montaña, ok? Sí. Mi tin un tereno ku ta dies hèktare kunuku. Sí. Bo komprendé? Anto e e e tempunan aya nan a traha kas di blòki riba tur e terenonan normal. Sí. Awor ami ta bibia bibando den riba e tereno di mi kas di blòki ku nan a renobá pa mas o ménos seis aña kaba. Te awe mi no por keda kla. Ke traspaso di tereno. Paso otro hende ta ke tereno pero nan por a haña tereno pasobra nan no ta famia, pasobra ta yu grond. Comprende? Awor lokal ku a pasa ta ku mi a perde dos hectare tereno. Mi no sabi nada. Tene mi tene hende ta traha den kunuku. Pari ora mi bai wak mi Redamasi ta traha luga ta e e bes di di kultura ei. El a haña e tereno pa lanta. Mi sa ku ta stichting e tin òf ta kiko e tin pa lanta e fundashon di di komo se di militer. Awor kon ta posibel si ami no sa? Anto ultimo dies añanan ta ami a paga tereno. Pero wak mi no ta pagando pasobra mi no ta doño di e tereno ainda. Nan tin ku hasi traspaso pero nan tin tur tur kos. Mi tin gana di sa ta na unda e kos ei ta pegá. Pasobra próksimo biaha ku mi bai mi ta bai pa nota na unda e kos ta pegá. Pasobra mi e ta notario mi tin paga voorschot masha tempu pero nunca mi no ta tende nada. Sí, ok. Danki, mi ta tende radio. Danki Sap. Bon esei ta un otro caso di di huurgrond cu no a wordo traspasa etcetera. Pero henter e maneho di tereno mester revision. Bo de laatste mensahe, nos a yega. No ya, mi ta mi kier a pidi, esei nos a bisa tambe, pasobra e e tipo di kasonan ta tuma tempu, e ta tuma hopi sèn tambe. Dus nos mester di miembronan i nos petishon ta pa hende bira miembro. Por fabor yama mi na shete nuebe seis binti seis sinkuenta i bira miembro. Nos tin alrededor di 35 miembro kaba, pero nos nos ta spera di por haña shen òf shen sinkuenta. Nos a kaba di pone e bòchi. I bo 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 grupo di enfoke ta esunnan ku mester e tereno? Ku no haña òf iedereen? Tur hende ku ku ta riba e lista di espera. Pero si mi ke mende si ta bo grupo di enfoke. Exacto, exacto. Si, si, bo doelgroep. Si, pero si tin hende ku Tin duna un yudansa tambe? Si, tambe, naturalmente. Hende no, ami mes no tin mester di tereno, pero mi ta di akuerdo ku e kousa tambe por. Anto mi nos a haña dos hende asina kaba, pero nos lo mester di mas hende. Entre otro, pasobra e úniko kos ku mi no por por a bai den ainda, pasobra kada bia tin otro pregunta. E kaso kaminda nos a pidi e voorlopig getuigenverhoor a bai malu, nos a pèrdie'le, hues no ke tendele. Dus esei ta un otro problema. Anterior ei ta un kaso sivil, bo ta wòrdu kondená pa paga e gastunan, ku den e kaso aki ta laba den 1400 dòler. No, no, nos lo, nos lo tin manera pa hasiel, pasei nos tin, mi tin e fundashon tambe, pero mi ke men di mi ta hende mester komprondé ku e tipo di akshonnan ei semper ta kosta sèn. Anto no ta p'esei nos ta pidi no solamente pa e sèn pero tambe pa e kousa pa hende bisa oke bon mi ta bira miembro. Anto e ora por yama mi na 796 2650. 796 2650. Michiel danki nos lo yega na e tema sosial kisas den otro okashon. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.